Hæ, hæ, herðið, mér langar að sýna ykkur hvernig ég set saman svona garn sem er svona, finnst mér mjög falli leið vegna þess að hérna í henni þá sést mjög lítið, eins lítið finnst mér og hægt er. Ég er búin að pröfa margar aðferðir og mér finnst þessi reynast best. Ég er hérna með mjög gróft garn og mér finnst gott að hafa svona grófa nál. Ég byrja á því að þræða bara nálina. Síðan tek ég þess sem ég er að vinna með sjal sem ég er að prjóna. Og ég skil eftir svona 2,5 cm hérna. Ég byrja að fara inn í garnið með nálinni. Er svona vandaverk og þegar ég komi svona 2 cm inn í 2,5 þá sný ég aðeins hérna upp á gatni og set oddin svona inn í og svo sný ég aftur upp á gatni. Ég geri þetta til þess að þegar ég toga í þá felst endin mjög vel. Ég ger þetta svona nokkru sinnum og svo dreg ég bara gatnið í gegn. Daldið vel, daldið góðan bita. Svo dreg ég hérna bara gatnið og ég vil ekki hafa það of langt svo sé ekki of áberandi. Þannig ég dreg það svona hingað. Mér finnst rosalega gott að hafa ekki of langan enda frá verkefninu vegna þess að þá get ég ráðið svolítið betur snúningnum og þá felst það betur. Nú tek ég hinn endan. Það er ekki rétt. Ég tek ekki hinn endan. Ég byrjaði að fara með nálina inn í. Ég er svolítið skjálfhent þegar maður er að vanda sig. Og ég fer strax bara mjög þétt inn í. Ég geri þetta bara svona nokkru sinnum og sný alltaf svona upp á. Og nú þræði ég gatni hérna megin í gegn um nálarópið. Og svo dreg ég það í gegn og ég held við hérna svo það far ekki með svona og þá sjáðu þið að það er svona vafið inn. Ég ætla að sýna ykkur, ég ætla að klára að prjóna hérna og sýna ykkur hvernig það kemur út. Ég er að reyna að finna góðan stað hérna svo þið sjáu. Það er auðvitað að gera þetta, þeirra. Það er með myndavél fyrir fram að segja, þetta er svona bara smá prufu dæmi. Nú er ég komin að því sem að samskiptin eru og þá sný ég svolítið upp á gatni aftur. Og þið sjáu að það sést ekkert ofboðslega mikið samskeytin. Ég vona þetta að hafa hjálpað einhverjum. Takk fyrir.